Hi guys, welcome back to my YouTube channel. If today is your first time coming across my channel, please don't forget to subscribe. Click on the notification bell so that anytime I upload new video, you will be the first to be notified. I really appreciate everyone that is supporting me. May God bless you all. Please don't forget to share my videos, like, leave positive comment down below in the comment section. So guys, let's sit together and watch this video. Bye bye. Hello my people, I greet una with better style. My people, I don carry another ogbonge story come give una, my people. This one na from Rita Yemiomo, my people. Make una come listen. Una know say na inside social media na we for dey hear plenty plenty matter, my people. So I go drop the video for una finish to watch. Make una no forget to leave una own opinion wetin una think on the video. My people, before I go drop the video, I greet una good morning, good afternoon, good evening, depending on the time wey be say una go take come across this video. My people, make I drop the video, make una watch. Yesterday, Kate the witch make a threat. She make a death threat on Esther Talk Show because Esther Talk Show travel go Nigeria. As she travel go Nigeria, as she dey reach Nigeria, e be like say she show am for flight. Una know say Aproko people full Facebook now. Good evening, how are you, Susan Onaiwu, my people? Please share the video. Aproko people full Facebook. As they see am, the thing vex them. Say why Esther go go Nigeria? Wey e be say e don first saga Kate the witch. Say they don first get saga. So for that reason, Kate the witch dey live video. E dey do my amebo nation. Na my own matter she dey dey chop. She never chop am finish o. Na inside the place wey she for dey chop my own matter, na there somebody carry phone take call am say, find wetin you wan quick do Esther Talk Show. If na people you wan carry go give am, if na kill you wan kill am, if na die you wan kpai am. Since you don first dey kill people before, or you don first dey travel go where people dey before, you are good in that, you have talent. And I believe some of the people who are also enemies of Esther, they trust her in using her to do evil. They have a lot of trust on her. You see, good evening, Don Bravo, my people. Please, as you are joining, share the video. So, e be like say they don trust her, the Keke Ebo witch wey dey Belgium. They don trust her well well. Say, ah, this woman head go let person use o. This woman head go let person dey push for different place o. They also quickly call her say, Esther dey Naija o, because for their mind, they have so much assurance in her because she don first do one thing for their eye. Be say she don go Spain, go record Sarah Oyibo. She don also first go that same Spain, go court wey no concern her, go do testimony to try to testify for case wey e no need witness. So because of that one, they were having so much trust in her to say, ah, the shame and disgrace record that she broke on live video, she is also going to be able to break another heavy one like that on top of Esther Talk Show. Wey make dem call am, the person wey call am for phone say, abeg o, gege lare o, Esther in Nigeria, dogwima gege gbewa. So she quickly just hear, immediately she just hear and she started screaming on live video. My people, my people, abeg, if una get the address, make una let me know. If people, if she dey Nigeria, if una get the address, make una let me know so that I go quickly send soldier go. If I carry soldier go, make soldier just go give am slap. I play am yesterday for video. I no go play am again today. Na another video we wan play today. Make soldier quickly go give am slap. Make dem slap am well well for inside eye, gba, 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 gba. Make dem use slap take remove the eye. Be say na Kate the witch, na im get the barrack wey dey Nigeria. Be say im papa was once a soldier, or maybe a family member for Uga village. They were once living in the barrack and they have soldier whatever. Yes. The only thing wey I know, Sha is calling, help me call her back, daddy. I'm on live video. The only thing wey I know be say Kate the witch get record in shame and disgrace. But I don't know her as a person who have power. But I know her as a person who have a big mouth, like Izzy Uhundan Kokobiri of UK. That one also have a very big mouth, but although she cannot go away, but she have a big mouth because she was brought up in a home that is already corrupt with a mentality to say, we do juju. She saw her father roasting goat from pillar to post, and she got, you know, when children are growing up, they have a lot of trust on their daddy. They have a lot of trust on their father. They trust their father so much. It's just like my children here, the way they trust their father. Let me quickly say this story. The time my son was growing up, There's this trick my daddy used to do. My husband used to do to my son. If he reach the door, wey dem dey call that, how do they call that door? How do they call it, daddy? That door that opens automatic. Automatic door. So if my husband reach automatic door dey, my son dey follow am dey waka dey go. My husband go say, "Abracadabra." My husband go say, "Abracadabra." And whereas that door na sensitive door o. All those doors wey dey open for supermarket or dey open for shops and whatever. My husband go just say, "Abracadabra." Door go open. My son go begin clap for him papa. "Wow, daddy, you did it. You did it." You remember you and Denzel in this story. "Daddy, you did it. My daddy is a magician. My daddy is a magician." He believes so much in his father. So anytime wey we dey go supermarket, if I dey carry am dey go, I reach near that door. Before I even reach there, because say na him dey follow him daddy dey do am before, him go just from distance dey shout to say, "Abracadabra." He go dey tell door like this, "Abracadabra, alakaza. Abracadabra, alakaza." I go laugh. Inside my mind, I know say this one father don brainwash am to the extent say na him dey use abracadabra dey open up this door, no be automatic door. My son was having that belief for many years. Until of recent, na now he come dey understand when he don grow say that thing wey daddy dey do me na abracadabra o. He just dey use am take dey follow my head dey play. Na lie o. No be him dey do am. So na so e be, my people, when children are believing in the magic of their parents. So Izzy Uhunda Kokobiri, because he see him father dey carry knife, he dey carry different things, he dey carry everything wey he dey carry go take dey roast goat from one pillar to post. She had that same belief on her father to say her father can close anybody's nyash. So I can confirm it with this video. What I'm talking about, let me quickly confirm it with a video. The kind of belief my son was having on the father. She was also having that belief on his father, to say his father can do and undo. His father is a wonderful man. His father is a man who can deal with abracadabra issue. His father can kill a person when the person is not ready to die. So his father is a man of the people. So I can confirm what I'm saying now, that kind of belief. Kiawa, the mother of all gbolas. You know, so yeah. By the way, my people, hey, if you're a mother, a good mother, not treat as video. If you carry my papa and mama come, you say you want around this area. Shoot them. You think say I go say I go tip? Okay, they come talk am for face. They are the same thing. So it's around this area. They don't have love. If you watch Rita's video, if you carry my papa and mama come, you say you want shoot them. You think say I go say I go tell you, may you bullet them, may you bust them, may you. That one is very true. If you leave me on live video and you go and meet my parents inside their house, I'll give you a go ahead to do whatever you can do since you are Jesus Christ. That is what she's trying to explain here. Pass them, may you scatter their head. You understand? To her parents. For me, as I dey here, my papa take good care of me. My dad never raise hand one day beat me. Na only my mama tell you say beat me. And you know what? I understand mother and daughter. Things me. And woman go come out. You be a celebrity. Oh, thank you. I'm just, you know, kidding. Woman go come out. E go dey praise Ekia. Oh, Zafomina no bate koko biri na, bate koko biri. When she did this video, she wasn't disgraced then. The news say her husband is also a kokobiri was not yet out to the street. This was before the knowledge of people that the husband, the one she called her husband that is now living with her, that boy, is also a kokobiri. So she was proud in giving that insult to my husband before it was unveiled. Obiano gbe zero susu. Obiano go go bogba. Obiano da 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 da. She no talk say this man na father figure to my children. He came into my life and adopt my children as his own. The thing wey make my husband even take born for me, I want you to be the mother of my baby. I want you to carry my baby. Na the way I take treat my pikin for where e dey. Na the kind mama wey I be. Na the thing I think I'm looking for this. Oh, we are take test it, running. Ole! So, e run comot for street. Only me a bo, no say bo. I'm a I was actually looking for this place. But wa beg now wey dem come and say, "I'm the Alpha, I'm Omega, I am this, I am that." If you see my mama, if you see my papa, if you see my tete, say, So actually, the video I explained this half evening, she was getting frustrated about the house phone Lolo was holding on video. You know, every time Lolo is doing video, maybe something arise. That one go pick up her phone. And her own mother now, that one will pick up her phone and be talking on phone. So that video wey we analyze this afternoon, I see her for inside. That thing was also irritating her. So from my own side, the thing that was irritating her from my side was, I will always be praising my parents. So it was a strategic attack on them. She was one of the people that wasn't liking it when I'll be praising my parents. And this is the same person who don't stop talking about the juju nature of her own father. Me ya ro because of you send raneki. Ameti kwe woni sa 3 days une, una ka ume. I say the yeke awe 3 weeks umi sa ne. Awa we bo bo ni, o you send me beg the men wo we bo. Beg e me be total, we yo back pa no te try rame. Or we are te test rame. Ole! E run comot for street. Only me bo no say bo. Amaka mwe bo kan wo gwa do mwe bo kai family sule. Iwa bere with our own veva obi yo bana lo na gbo we you lo wa zen ra mekin. Ehe. Wo carry. O say wa yera me ruo is the truth. Akwe wo ni sa 3 weeks umi sa ne. Una ka mwe bo kan na bere we. So this one, I just used that short video to explain the way she believed in her father. Just like I said before, he say, "I don't see my papa dey do juju before. He cover person nyash, so on. The person no shit for 3 days." So I wonder why she has been crying over what I did to her for the past, since early last year. And the father has not been able to close my ass. I shit every day. There's no day I don't shit. I don't suffer constipation. And I also wonder why her father has not been able to close or sew my mouth with the juju wey she dey brag with, say she sew am. So you see that confidence? That is the kind of confidence this little girl is having on the father. That confidence wey my son go get for him papa say, if you wan open that door, you go say, "Abracadabra," that door go open. If your papa wan go where he dey go, he wan go roast goat, he wan go do anything wey he wan do, this girl was having big trust, or she is still having big trust on the father. Although, as we digress in this, me and she no dey do saga again. We are not discussing. As we digress in this discussion, we will get to know whether everything she's saying about the father is true. And we will be hearing it from the horse's mouth as we digress, as we dey go. Because they say, "Here, here, here, ahin ukija." We will hear, not from my mouth, but every one of us will hear from the real horse's mouth, whether she was just bragging to live video people, you know, trying to portray who she is not, whether she was lacking confidence, whether she was dying before time, whether she's feeling threatened by people who are on live video. Because from the look of things, this one is a sign of feeling threatened. So that one is explained. I will come back to come and start where I stop the video. Another thing I want to talk about is this Esther talk show and Kate the Winch matter wey dey ground. My people, how una see am? Before I talk my own, how I see am, I no wan talk. I wan hear from people before I talk say, "See how me see am." If anybody not calling to say, "See how I see am." Esther Talk Show go do Dunisha. He went to a lawyer to complain, to lay the cases down. He laid the something down, say, wetin this girl talk for live video, say she wan do am, he wan kill am. He go write am for petition. So I'm going to be reading that petition to the public in case some of you have not seen it. I'll be reading the petition right now because I also posted it. Yes. I'm not seeing it. Daddy, help me on your phone. Let me find it. Which one? The petition. That's all. Yes, I want to read it. So let me read the content of the petition. the content of the petition wey somebody say, as you progress, not digress, meaning backward ni. Digress is always correct. Digress, you digress inside. All right. Thanks for the correction anyway. So, Esther carry Kate go report for police station because Kate has been mouthing and she has been a person who constantly threaten people with death, assassinating them and killing them. So let me read out the petition before I continue. This is the content of the petition. He say the, why am I not seeing this thing very well? The above, okay. The above subject matters refers, we are firm of legal practitioners and our services have been retained by Mrs. Aimiuwu Esther, herein referred to as our client, on whose firm and unequivocal instruction we write you as under appearing. It is our brief that sometimes in 2001, our client, that is Esther, attended a party, a birthday party celebrated by one Mr. Eddie Murphy Idahosa, president and a member of their social media group, Western Germany, wherein the above Mrs. ODLK Show came in company of some persons and started raining abuses on our client, that our client did not exchange pleasantries, greetings with them. Una know say that problem happen by say ODLK Show, which is Kate the Witch Ibecho, she was very angry. Say, why did Esther Talk Show didn't greet her immediately she enter? She saw herself more important than Esther, and she saw herself that Esther is the one that is supposed to greet her first. So she started live streaming Esther. 2001, yes. So the something continue. It say, flowing from the above, the dimension, this thing not clear o. The dimension took a devastated twist when the above Mrs. ODL Kate brought out her Android phone and started recording our client with insulting words to wit, "You be foolish girl. You no know me for this town. If I deal with you with my military group or with my group, your eyes go clear." These were the words, according to this letter, wey ODL come dey give Esther. It is our further brief that our client, who returned to Nigeria with a view of visiting families and friends, has been receiving unanimous callers from different links, linking to the above name, Mrs. ODL Kate, threatening that they are aware of her being in Nigeria. All right. So, my people, now that one na im be the letter. Meaning, that letter is a petition wey Esther go lawyer go write today say ODL Kate Show threaten am say he wan kill am. He wan send people for am, make dem look for am where e dey, even though say na beating. Una know say you fit say you wan go slap person, before you know, at the end of the day, they go kill the person in the process. So we don't know. Because according to her, the way she's running her life on live video, she's believing too much in whatever witch that she have in her tummy, or whatever influence, or whatever little change that she have in her pocket. So therefore, she is crossing boundaries. So she crossed this boundary by saying she want to kill Esther. Esther wrote this one. So my own point is, before I talk about this, how una see am? Una see say e good wey Esther go this lawyer place? Or you see am say e also good say she put am for social media? Is she supposed to put it on social media or she's not supposed? But if you ask me, I will say it's a good move. It's a welcome move. It's a yo move. Because they say to be forewarned, for somebody to know something and to be prepared is very good. Since e don already talk am, whether it's formality so or it's not formality so, but it's good. She also did her own. That one also have to do her own and put her name somewhere. So I no go never talk whether if na me, I go put am for public. But Esther do the right thing. Because e get the way wey people take dey do their things. E get the way you go take handle your own if na you dey inside. E get the way wey me go take handle my own if na me dey inside. People have different ways of handling issues that has to do with life threat like this. Person wey fit put juju for pocket, go meet person for Spain. E put knife for pocket, come meet a person in Germany. It's also capable, because of desperation and frustration that she's going through. It's also capable of giving money to people to say, "Go find a house, go kill am." But the way e come be now, I don't believe she understand the meaning of petition. When a person petition you with evidence, when there is evidence and there is petition, it means your hands are tied. It means you yourself have to know that there's a legal process that is going on in that case. It means the life of that person is in your hands, although you never write undertaking. But petition is a way of saying, in case of incasity, the person reported it first. So, God forbid say anything happen to Esther Talk Show in Nigeria, there is already a suspect by Nigeria government already. There is already a person that the government will refer to, or the police, or the family, or people, or friends and relatives. All of us, we are the social media family, that we can also refer to, to say, "Okay, this person is the first suspect." When something happen to a situation happen, the first thing wey people dey ask be say, police go ask question say, "Who is your suspect? Who are you suspecting?" Please share the video, my people. Then you must have a suspect. So now you go come pinpoint say, "This is my suspect." Then they will go check and say, "Did you write a petition, or did you inform the police when this threat or something like this were going on?" That is why it's very good. It's a supporting document in the court of fighting a case. Pre-warn, like you wrote it down. So on that ground, I think 100% I support the move that was made by Esther Talk Show. According to Kate, she dey always dey talk am, the witch. E go say, "Una never know me. Anything wey I talk say I wan do, I must do am." So we believe she will do it because she is so talking and do, and she dey always dey carry anything wey she talk reach. As she talk am say people go go kill am, we believe it. Me, I believe it 100% say she go fit kill Esther. You know, although I know say she no be God, but I know say she will try to make the move because she don't believe in herself. Then another question wey e also make me dey wonder say, why is it that, why is Nkem Jennifer, let me block you. You are not welcome to this platform. Just listen. Why is it that Kate the Witch love saga so much, and she cannot take the effect of saga? She love talking to people, and she cannot take it when people talk to her. That one is a question, my people. How una see am? Is it foolishness on her side? Is it she don't know what she's doing? Is it, I don't know what is it to her. Because a person who like talking to people or talking about other people should also be a person who is mentally ready and stable. Should also be a person who is mentally fit to also stand it when people are talking about her or when she's being talked about. But unfortunately, I'm saying it that Kate the Witch is not able to stand it. She's not psychologically strong enough. Although she dey use power take dey portray am to people on live video to say she's a very strong person, she can take it. But with her actions, her actions always sell her out. Because the way she was jubilating on live video yesterday, saying they don get the address, make dem go kill am. They don get the address, make dem go kill am. They no fit do am anything. Amayopa show example, Nike Hiame. So I saw it that she is highly affected by saga on live video, that she cannot stand talk to me, I talk to you. So meaning the saga that she's doing is fruitless. If she cannot stand it, my advice to her is to withdraw, not to go and kill a person, or she is being killed in the process and go to jail and forget about her children, her family, her husband, if she have anyone at all before. So my people, na that one be the matter wey dey ground, wey we wan enter. Na im be the how una see am. Me don talk how I see am. How I see am be say I think it's good. But on the other side, okay, we don get caller. Hello. Hello, good evening. How are you, my darling? I'm fine. Oh, I think the decision that Esther made was a very wow. It was a very good one, seriously. And also, when she returns, she also have to do the same in Germany. Because if that woman can ask address in Nigeria, She don't know that she has address also in Germany. So she can also make an attempt to also kill her in Germany as well. So she don't also have to do it only in Nigeria. When she returns back, she have to also do the same thing in Germany. Let her come back with that paper and show it to Germany government and every evidence that she has against her to go also do the same thing in Europe as well. So because how can people come on live video and start asking for address and want to deal with person? Do you know the huge evidences? In fact, so that's what I see. Oh, that woman should also make the same thing here in Germany and also in Nigeria should have all the all information and gather together. So simple, eh? Thank you. So that one is the mind of the first caller wey say he believe say e good. All right. So wetin una wan talk about now? Una believe say e good. Una also believe say na good idea to put am on social media. Although person wey do something, na him know better why. But if you ask me, I will say if I was Esther, I will not put it on live video. If I was Esther, I will not put it on social media. I will not put it on live video. But I will do my underground work. I will give it to up to three, four, five lawyers, and every family members will be aware of it. But I will never put it on live video. This is my own personal opinion about it. I don't think I will put it on live video if I was Esther, because I know how to do case. I no go put my own for live video. But it's a welcome idea. Even though say na five people did that thing, to go and put it in different, different place is very important in case of incasity. And allow people that you trust, people that you know, your family members, many of them, to know these people, you have their pictures, have all of them, keep everything about them, have some video evidence, have some burnt audio evidence that you recorded and burnt in the CD, and you keep it with the lawyer and the firms and all of them with correct evidence. But to bring it to live video, if it's me, Rita, I will never do such a thing. I will not bring it to live video. But Esther make a very powerful move. Esther make a very powerful move. So another person need to go out, which is Coco. Please, anyone that needs to go out so that they will not disturb us, let me quickly be blocking them. All right. So now that one, now so it be, my people. Yes. Somebody say, now this mouth you just dey. Yes. This is our business on social media. Now mouth, now we take the do one. Yes. If you go further more than doing mouth, you will also receive what you are supposed to receive. Shame either follow you, like when they went to Spain the other day, shame followed them. The whole live video were beating them. Instead of them to be celebrated that they do where they were be beaten. So that is it. This is a business of mouth. Yes. Please join the video and share the video as soon as they join, my people. Then, from the place when I... All right, somebody is calling. Hello? Hello, Mama Rita. Yes. The one you said that she don't have to put it on social media. I think that Nigeria own is also is good that she put it on social media. But when she have to do the European own, should be secretly. If she want to report everything, she must have to do that to complete everything. She must. Yes. When she return back, very, very important. She must do, she go do am now. Yes, when she do that, don't put European on social media, but No. Putting that Nigeria on social media is also good, because sometimes when you do something in Nigeria, having the paper, something happen, you lost it. Sometimes putting that Nigeria's, what happened in Nigeria on social media is also good. But when she have to do European own, when she returns back, that should be her private life. You understand? So that's my whole idea. She must to do that to complete everything, to have the very, very strong weapon against this demon, devil, darkness of a human being. Thank you. So, all right. Yes. So, there was a person wey dey call before. May I listen to am before I talk this thing when I make I not forget. For illiterate or ignorant people, not be everybody know the meaning of petition. Hello. Hello, madam. Yes. Hello. Hello. How you dey? Yeah, good evening. How is everything? I'm fine. We are listening. I'm on live video. Okay. Yeah, I know. I'm watching you. Like this very thing that happened, and that Esther went quickly to consult her lawyer. It is very, very right. He did well. It's a welcome idea. And for her also bringing it to social media is very, very good. All right. Because if Kate, you know, when Kate tried, if Kate says something, he will want to do it. Okay? For Kate to carry out the action, this particular thing that Esther did now for putting it on a social space, it will stop her. Okay? Okay. Esther may be doing it on the ground. Why Kate is not aware that she has taken it far? All right. They will still carry on the action. Yes, only okay. I don't know if you understand. Yes. Yeah. Yeah, I like it. It's a welcome an idea, and I love it. Okay. And the other one, the third thing I want to say, this one that you are saying, we know that Kate bully people, and he can't stand when you insult her back. Thank you. Do you know the reason why? Why? You know why? Because she's the breadwinner of her family. Whatever he says to the family, they do. Are you with me? Yeah, that's why she cannot stand bully that she give to people. Yeah, if he gives to people, she can't stand it. That spirit is already in her, oppressing her family. You know, like in her family, it's like she's the breadwinner. She said No, what they do. For a person to be a breadwinner, it means say you, if you are a breadwinner, you can give to people and people cannot give to you. I'm not understanding your explanation. No, like her family to her own self. You Oh, know, like she feel like a queen in her house. Yeah. Oh, you mean she have the feeling of a queen, a king in her own house? Ah, okay. Runde no na yon temi no say. Yes, a spirit in me, Roy Bene. Then when anybody talk to her, she will want to stand and deal with them. She will want to stop everyone not to talk to her because that is what she does in her family. Really? I don't know if you get me. Yeah. So how do you see it? Is it a primitive way of life? Is it a primitive way of life or what? It's a primitive way, come on. Very, very well. She's so primitive, yeah. All right. All right, we boy can Oma advance, yeah. Thank my darling. Carry on. You're welcome. All right. Yeah, bye. Bye. So, thank you, caller. That caller, wait, oh. It's a primitive way to me. That's why, all this why, I didn't want to be living with them. Like, it was difficult for me to say, let me be living that primitive kind of way with them. Hello. And anything that I remember, I was trying to use it to give advice to Esther. Okay. You see that complaint she lay on that paper? It was the same day that she took a knife to stab somebody else. Okay, the same day she took a knife. Yeah, you know, when they went to that birthday party, it's when she has issue with Esther. And it's the same party she said she brought a knife to stab one Lolo talk show. Yes, that's true. You understand? If she has video also, if somebody who can take a knife to a party to stab somebody, and if she still have that proof, let her take that proof also, because that proof have a huge part in this case. Because as long as they have misunderstanding with that party, and she also said she brought a knife to stab somebody, and now she's demanded of killing her or having the having Your network. Oh, sorry. The network of the caller dey reconnect. This caller just make point now. Now there's a very big point in what she's saying. He say the day wey the problem of she and Esther start, that same day, na im she carry knife follow body go party. So their problem, there's an evidence of another violence on that very same day. You know, there's an evidence. If you write her name on my platform again, I will block you straight. I will block you if you write her name to say whatever. I will just block you. You can be writing Ketekia. We like it like that. Don't write her name on my platform. So the same day when this thing take start, that is exactly the same day she took a knife to injure Lolo talk show. All right. So it's very important if they put it inside the petition or if they make it public. I don't know. This one just make a point to say she can go and take the video of that same day, and she take everything that happened that day, maybe with the dressing and everything. We are trying to give clue to Esther so that they can keep it. If they are keeping this one, it shouldn't be in the public. See, they already put the paper. They can just take this one and keep it with their lawyer, their families and relatives to say, this our problem. The very day we start, she was coming that day, she came with a knife. Same with the intention of stabbing a person that she draw into a fight. When the person also reply her, she made a decision of also killing the person because the person replied her. So, with the kind of person that she is, if you ask me, I know she's primitive. I know she's a village girl, quite understood. I know she's a person who does not know, who does not understand a town kind of life. But I also believe and think to say she's having a psychiatric problem. There is a psychiatric related problem to what she's suffering. Because it's not possible. Because they say for person house, na you be king, na you be queen. Whatever you are feeling, that is in your own house. You cannot carry your feeling to rule the life of another person. If you are bold and big enough to talk to other people, and you are big enough to carry big words in your mouth, and you are even the starter of every fight, you are even the person who start dragging these people first. If you see the fight she have with Esther now, she was the first person that called Esther phone to say Esther Talk Show. She called them separately inside their house, just the same way she came to me. She entered their phone. The husband was there. She called the girl, say, "I want make I tell you this one, make you do that one, do this one concerning your Facebook." Esther was happy before she started launching attack on Esther. So the same thing she did to me. When she came to meet me where I was sitting, I was sitting on this chair that day. She came as if she came to sympathize with me. I came from hospital. Then before I know it, she started launching attack on me. So she is an attention seeker of the highest order. When she is a person who is, she cannot stand what she give. When she is a person who likes and admire you from afar, she likes to get your attention by coming to you first and see, hear from your mouth. Somebody says a psychiatric is an excuse for her actions. Okay, psychiatric is an excuse for her actions. We don't know. Anyway, so she will start poking. She start by poking. She start by poking. She start by poking. She start by poking. Then by the time you can no longer take it and you start to reply her back, she will be planning violence, how to kill you, how to, you know. So some of the people, she was one of the masterminders that donated money in the conspiracy they used to meet my parents at home. Although she has not received a package, but still she continued to go and she go. After my parents' own, no, before Lolo's attack was the first one. Lolo's attack was number one. My parents was the second attack on social media that she conspired to launch on Edo cyberspace. The third attack was the attack she tried to launch on the enemy of Sarah in Spain when she was using a person to invite Sarah for a drink, the guy that was supposed to kill the girl. Then, the fourth one right now that we are seeing on Edo cyberspace with an evidence of "Give me her address," since e just dey Nigeria, na you people heard it yesterday, is the one she tried to launch on Esther Talk Show, which is Lola, me, Sarah, and Esther Talk Show. These four people, we are the people that she has had a problem with on live video, and she couldn't stand our talking back to her, and she will be planning something that is related to killing, killing, killings always go through her head. The reason why she have killings in her head, I don't know. Sometimes people, how do people normally grow up with having feelings, killings in their head? It can be the environment where they grow up from, environmental factor. Just like I said before, like I was discussing yesterday, she grew up from a village called Ura. And this village, Otegodo, and una know say any house wey Otegodo dey, it's a polygamous home that can marry up to two. Somebody say na bipolar. That a polygamous home where more than one wife dey. And most of you know what is happening inside a polygamous home. It's not what they tell you again. You know, most of them are always having this mentality of killing, killing, killing. So I believe, as Rita, the mentality of killing that she has, or the mentality of assassinating people, that she go look for their trouble and she cannot stand their trouble back. The mentality is coming from where she comes from. He said, "Rita, play the audio again for the people that have not heard it." Which audio? Where she was saying yesterday to say, if Esther dey Nigeria. Yeah, I can find the video. I can find the video. That's the video. Go just hold on. So let's listen from here. I no too spend. I wan know, I wan know if na some people, if na Rita now. Oha get travel, okay, oha get Rita then a train ticket now. Na that one dey make dem dey cry. You go say, "Eh, hey, Katie, no why in Nigeria? He do this one, he achieve this one, he achieve that one, he buy house, he go stay, he pay for hotel, he do this." In case you are interested in watching. Beg him, mommy love, make I sleep your house now, na one day. Make I sleep your house now. Wa gbe o. Let me spend my money while you no best time me. And when number one address or any location let me. They say Esther dey Nigeria. This one na public for the announcer. They say Esther dey Nigeria, my people. If you know say you like me, you like my mama, give me the information. Nwagume, Nwagume get police na ya salu bia mere ya o. Ogun ogbu wa last ka check up. Erita ne hwemu. Oya shawo yo. So when she was going mad yesterday about some of the injections she has been receiving some days now from me, she ended up spilling this whatever that she said online. I hope you people heard it already. That is the video. Na there she for talk am. Thank God say I play am inside here. Me also dey here. So na him, I was discussing where she must have gotten the mentality of attacks, physical violence. Where will be physical violence coming from? From her. So I now knew from the analysis I've been doing for days now. I'm reading Kate's life inside and out. I saw it that her children are also suffering injury. I don't know if you people see it. Go back to the pictures again and look at the body of her children. From leg that we are seeing. When Sarah left the house, Sarah said it to say she beat her children and she injured them in many case occasions. She's not saying it, but that's the way it is. But when I now saw the pictures of the children online, I felt bad. I saw injuries on their body. I saw injury from the knee of the children down. They were being injured, you know. So the children were being injured. They suffered injury. So I believe she's having this mentality of physical attack, physical attack. Na this kind mama, na him dey take knife for inside house. He go say, "Izion yo wa o. I will shook it in your eye. I go injure you o." You know. Sarah also confirmed to say she dey throw things. She dey throw tumblers, throw something at her children. All right? But I have not seen it. That's what the girl said. But from the look of the way I saw the legs of her children, and from the things she has been doing so far on live video, the physical attack that she is always talking about, planning, bring it to public, there's every evidence that Kate grew up from a home that is highly physically aggressive people. People who are very physically aggressive in nature. That's the kind of home she grew up. Because the father, no be papa o, papa, mama, papa. Na there she for grow. She no know her papa family. Na im mama papa she for grow. When she grow for im mama papa family, it's Otegodo. This what they call Otegodo. Two rooms, three rooms, four rooms, surrounded like this with a big kind of a olden days center in the middle of the homes. Na there she for grow. And una know wetin dey happen for Otegodo. Those days when people want to fight inside Otegodo, they normally remove everything, all the drums, all the egbedin, all the ikoba, everything. The two wives that lived in that home, they normally remove it. They will pack it in the corners and say, "Jawari agbo Otegodo. Iyamubome yokowa." They don't have backyards like that those days. They normally have what they call Otegodo. So that Otegodo, na im dem for dey do their fight. That Otegodo, na im dem for dey test their power. That Otegodo, na im dem for dey pass out their anger when they are angry and when they want to injure or fight anybody. So from the talk wey we dey do since yesterday, there is also a report from the family of Kate to say one of their younger brother, the uncle of Kate, by name Ebo is his name. As we are talking right now, Ebo dey hospital. He is sick of a psychiatric mental problem. That one dey sick. You know, he's confined to a mental hospital bed already. Why? Because of aggression. Because of aggression. So, from the look of things, you can see that aggression is running in the blood, in the vein of Kate. So, don't be surprised to say, maybe as we are talking here, the husband is also suffering some injuries from this Kate. You will never know because you have not been there. But we are analyzing based on what we are seeing from social media. So the husband might also be suffering some injuries of aggressions already. And with the kind of people that Kate move with, she love moving with people who have violent kind of a nature. She no dey fit move with people wey no get am. That's why she is compatible with the one wey dey Ekia Uhundan, wey dey UK, wey dey always dey carry things, dey go backyard, dey say he wan kill, carry knife. The other day, I no know whether na arrow he carry. Wetin that one carry 2 days ago? No be arrow he take dey demonstrate say he wan kill him. I no know who he wan kill for there, you know. So these people, especially this very one now, Kate, you can see where violence is coming from. Violence is inbuilt. Violence is in the blood. So if we take a bigger trace and we take the trace down, the trace might be coming from the mother or the father. Because if pikin no resemble mama, e go resemble papa. It's either from the father side, but if you ask me, I would say it's the mother side. Which evidence do I have to say is the mother side? Is this the uncle, which is Ebo, that is sick, mentally sick right now, and in the mental home? And wetin carry am comot for Uga, the house wey dem dey for Uga, wey carry am comot now? Na fight also, physical violence wey the uncle for carry knife when madness enter him head. He carry knife, he begin dey bulala people. So the house is locked down right now. The house where Kate grow up from is locked down. Nobody is inside. They lock am down, say na abomination na e happen for there, because Kate uncle took a knife to kill people. So in the family, it runs in the vein for they to be carrying knife every time. That one is my analysis. So if I digress, dive into this matter again, far and far, I will take it the first violence Kate launched on live video. The first physical violence. She was not seeing the person, but she was angry to the extent that she was choking needle on the head of that person. You know, she put her head down. A person, this one that is now her friend on live video, she shook the needle, needle, needle all over the body. Carry kain kain and all these fetish things. She was praying it on the person's body. So, physical violent related cases or issues, it runs in the blood of Kate. It runs in her blood. So na blood na im for dey come, and it's coming from the mother side. Na from the mama side na im for come. So if we check it very well, it's either the mama, Kate mama kpakpa, na im get that physical violence, or their papa or their mama for im mama side, na im get am. So I don analyze that one finish, my people. Na so, na I see that one. So from the look of things, Kate is going to have a physical violent problem, because I don't know whether she don get for Belgium. I don't know whether problem don report am for Belgium. I don't know whether she don also get am for Belgium. If people of Belgium, anyone who knows her, who can give us a like information of fighting people on ground. But one person said it. There's a person who talk on our show one day. The person say e get one pregnant woman wey come dey party wey she do. He say that pregnant woman, he say Kate nearly fight am because I don't know wetin he be want, wetin he say he wan take again. Whether na cake the woman be wan chop o, abi na drink the woman be wan take. This one was trying to attack the pregnant woman physically. One caller talk am for into our show, say she's a person who is having all these fighty, fighty, fighties. So if we look at Kate's body, maybe she will be sustaining also a physical injury for her. Because it's not possible for people who fight every time not to have this physical injury in their body. Because the children has it. It's there. You can see it. So we will come dey say na dirty because we see dirty for live video. And we also saw that the children are not clean. Where they are living is not nice. So we were relating it to dirty. We were relating it to uncleanliness, you know, unclean environment. But from the look of things, I believe it's violent. Na beating. I don't know what to relate it to. That is for that one. Then the place wey I stop from the video, wey I dey analyze this afternoon, I stopped somewhere. I think I stopped around 12 minutes. Where I put am? Wetin somebody dey write for here, e say all of una na social media una for dey, na social media una for dey, una dey make mouth. Of course now. Na so e be, you are right. Na social media we dey make mouth. All right, before my phone open, I'm trying to open the video. Let me continue what I was saying. Somebody say, "It's in her face." Let me read that comment before wetin I want talk open. Somebody say, "Na wow, knife carrying family, family Kate o, boy, your secret don open." Another person say, "Short people are always nervous like that." Yes, we have every evidence that short people are like that too. Many of them, not all short people, they attack people, but many of them are suffering from inferiority complex. They are quick to aggression. Even post the head now, we not see head as them. Okay, we didn't see the head. Ketekia don dey find settlement o, she don tire. Who is she looking for settlement with? So, my people, that is it. Oh, my network. What's wrong with my network, eh? Why I charming network it now? This thing is very, very important this evening. Don't sham this network. Daddy T, please, I need your phone. Help me with your phone. Help me with your phone. So that the place when I stop for the video when I dey analyze today. So we don already give you advice, Esther Talk Show. Some people say you do am well. Why some other me, I believe say you don't do am well, but everybody not be the same. Other people say you do am well, you are right to post it to the public. If she is even planning anything, it will stop her. She might make mouth on live video. It's easy to make mouth. To make mouth is very easy. So all those one won't be anything for me or for us again. So she might make mouth and say whatever. But the truth of the matter is that she is already inside her mind. She will already be ashamed and afraid, and even be afraid, because if a person don put your petition for ground to say, "See wetin you want do am, you want injure am, you want do this one," and it's in the public already, the life of that person is in your hand. Even if na another person come do that thing for your hand, people will definitely put eye on you. People will definitely poke you. People will definitely say, "You know, you get hand for inside." All right. So now this video, now I for stop when I dey analyze today. Now this video. So let me continue the analysis, because I promised my people that I'm going to finish analyzing the video. I know how much be my car insurance. I know wetin be my rent. Now comot for Facebook. Which day I enter Facebook back? It never reach 3 months. When I come back to Facebook, Rita bullied my husband. She bullied my marriage. She bullied everything. She bullied my engagement. Who go? Let me connect it to speaker, my people, so that I can have speaker access. My ring. She even received a phone call from my ex. That's how much to tell you, say, people wey dey look Rita know say she dey jealous and she doesn't like me. My ex go call Rita. Rita recorded him. She sent it to Sarah to play it on her platform. People, una ogu dey kill una. Una go say una no know wetin Rita do. Call us. Ogu omo ekonu wa. Eni nu wa ma ogbo wa. Na wetin you no know dey kill you, call her. Na wetin you no know dey kill you. Cry baby, use pad and dump. Use and dump pad. For my life, man never dump me. Na only my husband dump me. So you can see these people, this circle of people, they have mental related issues. I don first talk about this one this afternoon. She say for her life, man never dump her, but na her husband don dump her. So I don't know what her husband is. Maybe her husband is gay. My blood too dey hot. Later on, call, he marry me. For my life, the only man wey say, I don't think we are, na be the man wey I marry today. Na be the man wey, the man wey dey say, I don't think we are. He use and marry me. So did you see what I was saying before, to say she believes so much in bragging with juju, maybe from what she saw from the father? She say The only man wey don use mouth tell am say, "I don't think we are," meaning we are compatible. I don't think there's any compatibility. I don't think there is anything that will bond a person like you and a person like me together. I don't think we are good to be together. We are not good to be together. Not to even to talk of spending a lifetime together. So he say that person talk am. He say na him be the person wey marry am so. He say, but for even opening his mouth to say, "I don't think we are," he say he tell am say you must marry am put for saying it. So meaning they are not in marriage, they are in manage. Meaning the guy doesn't know what he's doing, but she know what she's definitely doing. Meaning the guy is not sure of that marriage, but she is sure of that marriage. You said you don't think we are compatible. So for even saying you don't think we are compatible, you're going to marry me for it. So meaning she just told the public here to say, "Na juju na I do for your head." Because she's confident when she's talking about juju. But unfortunately, these people, they fail to know that sometimes juju might work, but it doesn't work for everyone. That is where the problem is. That is where the problem is. It works, but it doesn't work on everyone. You might try to use it on me, and the time it will fail, you'll be frustrated because you have a target, you have a aim. Your aim is to make me come down for you, just like this guy ended up eating his shit. I don't think we are compatible, but because you said that, you must put a ring in this finger. So you see, when people say, or people like us say, there is no marriage there, we know what we'll be saying. I have never really dive into the spirit of analyzing this small girl before. But because she has been asking and wanting my attention for a very long time, I decided to analyze her life, to make people see her the way I see her, and the reason why I have not been really giving her attention, and the reason why I have not really been caring about her. Number one, one of the reasons before I finish, na another condition wey she dey. I know she's a person who is 100% on government benefits in Europe. So if you are 100% on government benefits and you go marry, and you show the marriage to public, or you show it to the government to say you are married, your income will reduce and frustrations will start. So this her frustration, this early one, started just immediately she married that guy. That is when it started. Before she married the guy, it wasn't high. There was still smile, there was still joy. But immediately after her marriage, frustrations increased. And the things she used to do before, attacks increase. Fighting for no reason increase. You know? So, I believe, I was thinking to say, na benefit, na money. I have analyzed the life of this girl many, many times here with my husband. Only two of us alone. I will just be analyzing what could be her problem. What could be her problem? What could she be suffering from? Because looking at her, I know she is not normal. You know? So that is it, my people. That's why all the curse wey she dey curse me never affect me one day. I was able to be patient for her, to carry her belle for 9 months, come born, before I will sit down and be doing this with her. Hold on, people. My blood too dey hot. Later, come call. Oh, I will soon be single mother. Oh, thank you. Single mother life sweet die. Ije. Did you hear that? So when she say na juju she take hold that boy, somebody just say, oh, we comment and say, oh, you will soon be a single mom. Meaning the marriage is not true. It's not real. There's no marriage there. So when I dey hit the nail at the head since dey talk say she is not in marriage, this is what is frustrating her. It has nothing to do with me. I am proving it to the public that I am not her problem. Her problem is she tried to be like me and is failing at every given time. She wants to have a kokobiri, she went for it. It's not working. Because the ex guy before, he came to this platform to say he buy ring. She used her hand to buy ring and order it from Nigeria for him. He refused it. You see? So, it's not possible for the person and the character that this little girl portray on live video for a man to just come under 1 month. It never even reach 1 month. You people should see a white marriage online. Like, please think about it. Think about it. If you are a man and you are here, think about it. How did you know your woman? Okay, you know her. She's one quiet girl. She's one girl who is not publicly fooling herself like this, bringing her body, her house, being vulgar, being like this kind of person, a toxic person like this to the environment, and even to her own self and her mental status. She's toxic. So this kind of person, which man in his right senses, if the man is not also a toxic person and a person who failed already, who failed himself and failed his family already, that will accept to go and put a ring in such a disgusting finger, is only a person that is like that too that will accept. But looking at the face of the guy when he posted, I saw it that that guy is too young and he's under a spell and he's under something, don't know what he's doing. So what I am saying here today, she herself is going to sit down and she will tell us with her own mouth, and she will confirm it and say Rita was right at everything she analyzed about me. Oh, Salobua, oh. Single mother life sweet die. My husband tie rope for my waist, na him dey hold me. E sweet die. You think single mother is a bad thing? Single mothers are powerful. To be able to raise children on your own. Get out here because of your ignorance. Man, that's another topic. Now, this I can't swear for. You dey All right, before she starts swearing for Rita, you say, single mother life sweet die. Single mother life sweet die. My husband tie rope for my waist. Husband, I will prove it to you this evening to say the husband no tie rope for her waist. That one is a social media talk. Na she tie rope for the waist of the husband. And she also is afraid and ashamed. The fear that this little girl has, the fear of this social media is bigger than the fear she really have in losing that marriage. Losing that marriage or losing that boy, I don't know if they marry. Me no see marriage for there. But losing that person that she's living with over there is not the fear that she has. The fear that she has is the question that we are going to ask her to say, where is that guy? Where is that boy? Where is that boy that you was with yesterday? Where is that guy you was with? Where is that person? That is why, because she was not even sure of their relationship. She wanted to be sure before she showed the guy to the public. At first, I made her to show the face publicly now today. The saga of me and she is the saga that surfaced the face of that guy. She has never proudly posed the face. He said that he used video, something, showcase, all this thing, take the cover am because there was no assurance. There was no this saying, let me just post it because I know what I'm doing. The flexibility of I have a man, I have a husband is not there, you know. Grace, why you dey insult single mother? See that ball lawegbe. You know a single mother life dey sweet. You use every man that comes your way for your job, idiot. You want make we come talk am? Rita, come tell them wetin I do you. No go No guana gbue. Let's return it. Gbue. Izu obobekun. So, like I was saying, she was vibrating here to say she will not leave me alone. To the people who does not understand what that Edo language means, she is saying, for Ogun to kill her, she not go leave me alone. Definitely, when God want to expose some stuff about you, he will use a human being. And with the character she was bringing out on live video, with the things she was doing on live video, there will be nobody who will sit down like this and be analyzing her life, both in and out, even the things she cannot say. So since my saga started with her, I have big things, not be saying I even joke, inside audio that I will release on this live video with evidence coming from her home, the person that she never expected. And she go go carry juju come. They will deal with that one as a family by themselves. So when I say she is sick, and when I say I kept quiet for her for a very long time, I allow her to beat me because I was busy working on her. I know if I come for her, she will feel me very well. Hello. Iye no gi. Call Baba. Lauze Pidgin. Nize Pidgin. Okay, okay. Ire live video wen. Oko re live video. Oko ma e. Ime that one la wana, that one la wana. I don't really tell about you when you re live video. Okay, real life, ila life. Okay, the officer, we are finishing there now. One this about Gbame Yegbe, o ti re. Okay, Gbame Yegbe. Mo, ya finish in ban ya ti we. Okay, me. So, that is it, my people. Oh, but Danerita, I don dey meet you people when they cry for you. Cry go kill them. They go cry tire, Rita. You come out, you have to come out and say, "This is what she did to me, people. This is what Rita, this is what Izzy did to me, oh. Make una see, oh." Come and say it. Wa tell you, bolele. You swear with it. Yesterday you were bullying Kate's children. Who does that? But it's good. So she say I dey bully Kate children. I even late to start. I was late to start bullying the children of Kate. I was very late. To the eyes of social media people, I was very, very late. I didn't start it on time. If I had knew that it was going to come like this, I was going to start it on time. But because say I be person wey I don dey learn to be patient with things, because I know what I will be doing by patience. Awagbon wegbe. I was late to start bringing the children of Kate out. I was very late. Did you know when that Kate started insulting my children? Very long time. Very long time. This one that is talking right now, she pretended to be a person who does not insult children. But there was also a disgraceful evidence on live video with audio wey we play before on this live video, where them were supporting Sarah. Say, "Take this one, go give am, make e use am curse Rita." Or where oga we onona or das buluku. So they know what it is. They didn't know when it has not started with them that dragging children can be painful to a mother. So they get to know it by the time it started happening to them. So it's not that I hate children, but it's a way of correction. Because sometimes when some people are doing something to you, they won't stop until you launch the same attack on them. Never. They will not stop. No be everybody get school mind or natural wisdom that drips from God to understand that this thing I am doing can be painful to this person. Some other people are not like that. Some other people, they feel it. And una know say person wey dey mad, like this very one, who have a depression symptoms wey we dey see for street. This one will go to the extent of killing you if you don't kill her back. This one will go to the extent of even burying you and saying she is angry. I was slow to anger, you know. I was slow to anger, but not anymore. Not anymore. Peter, for you it's okay. When something happen, you want to chook am for the person eye as e go take pepper am because they do you. Great. Come tell people wetin Kate do you. Rita, come out. Come tell your followers, followers, blind followers. You see why I will never need any of your support, because I know what social media means. I no want una use una head carry wetin una no know. You can never come here and lie. Oh, Rita is in one bedroom. I'll come take her. I'm too, knowledge too full my head for that. I can never come and laugh Rita. You dey stay two room. Oh. God, I say you dey stay two room. Hey, e no concern me if you dey three room, you dey 10 room. Go and look after your parents. No go and go ever go. How you run? No go and go. Ogbele ni yanu me yo wow. You see. So she say go and look after your parents. So if we go to that parents area and aspect of it, I dey always talk about my parents every time on live video. It's not a news for you people anymore. So I don't know I'm supposed to look after a man who built his two house for Benin with his own hand. And a person wey papa no build one day, as we are talking right now, small girl wey come Europe, wey she herself never even build. And do you know that the father is living in a house, but that house is built by the son? And these people are fighting inside the house as a family. They are killing themselves as family to family because of the source of that money. Itama wena woman are one gbebe injury ni ariye yo we kokudu. Ute yawu. Wet me, I will make you cry till you die. Eh, joke. Hello. Okay, okay, ma. All right, okay. All right. So when she became the first child of Ketekia in Belgium, the beginning of this video, she talked am for inside, say the reason why she came out from YouTube is because of Sarah. She came to fight with Sarah or and me because Sarah was fighting Kate. This saga wey dey ground so, I've been trying to prove it since yesterday that it has nothing to do with that. She's coming with what they call transfer of aggression. Now, transfer of aggression, na she dey carry come. Yes, she had a fight with me last year. But that fight she has with me last year, she's not healed from that fight. She didn't give herself time to heal. She gave me words that are hurtful, but I no carry am pass there. It's none of my business. Yes. But I also gave her. My problem will be that why is it that people who are giving me hurtful words, if I give them, they don't stand, they can't stand it. And they carry it for a very long time. It stay with them for a very long time. It rests with them in their home and in their hearts. And you want to continue fighting with a person like me, who have the possibility of injuring your heart for lifetime. When you are bathing, you will be remembering me. When you are eating, you will be remembering me. When you are sleeping, you will be remembering me. I will not only enjoy your, I will enjoy your deepest of hearts. You will never forget me until you die. You will never forget me. So for you to say you want get up, come fight with me anyhow, and I was able to keep you quiet, allow you to give birth to your child in peace, so that I will not be responsible for your death. I never talk to this small girl. People don already dey shout for live video say, "Oga who? Emi no pagas you know that the mumu wey dey Spain don dey shout. That mumu wey dey Spain, only normal boy from Owo. That one wey just dey gbe where they say yeah, then Erita wey no do gunye. And I saw this one also dey talk am, my people. This one was also having that symptom, that feeling big symptom of, "May you come talk to me. I go kill you. You go die. I go do you this one." I don't know what we're giving them this guts this recent time. Maybe it was my quietness. Maybe it was my trying to change my lifestyle. Maybe it was my, I don't know exactly what is it that was giving them that guts. But there was something that was engineering them. This one be like person wey they just carry enter one pot, they cook am. Like I said before, she not be somebody wey I hate for social media, but they cook am. It isn't ordinary. They cook am pass body. Because when she don start to dey make mouth, when she's making her big mouth and she's promising to saga and kill you, the people wey dey believe on our live video, who are my enemies, who believe that they can send me to my early grave anytime, they normally believe in animals like this. To say when they use this one, they will quickly get to her heart. When they use this one, they will quickly make her psychologically depressed. I don't know what it will take you to understand that I was ready before I come to live video. I don't know what it will make you to understand that what you are passing through right now, I passed through it maybe 20 years ago when I newly entered Europe. What you are suffering from today, I suffered it 20 years ago and I heal. So I don't know what makes you believe so much that you can beat me. That's one thing I'll be asking myself and sitting down and be wondering to say, what exactly is giving you this mind? Is it because I am quiet, or I don't drag you for a long time, or you believe say if I can't come out, I'll come dey follow you through carrots? Eh? I am too organized. I am too posh. I am too ready. If I want to fight you, if I am ready to fight you, I will fight the finger in you, and I will fight the hair that grows on your hair. The hair wey dey grow for your head, I will fight it, but in my own way. We never dey fight, oh, but you are already crying to say, "If Rita dey do person like this, if Rita dey shook person, dey shook." I don't know as I take dey shook you. Now you know. You have to explain that, because for 9 months, I never talked to you, and I don't know why you didn't heal. What will make you heal? I don't know. And what makes you think, after engaging yourself in this kind of fight that is able to damage you for the next 3 years, what makes you believe you can heal in a hurry? I don't know. Stupid ass is not my business. When you're blessing your mom and dad, blessing follow you. Blessing follow you. Even the heart of giving to your parents, it opened doors for you. This one is preaching taking care of parents for me, Rita. Small girl that entered Europe yesterday. She couldn't take care of her mother. She couldn't bless her mother the right way. This is the time, if she was a good person, Her mother is supposed to enjoy her because her mother is a young girl. But what happened? We will get to know it as our fight digress with evidence from source. Ma bu wa hin gba gbini gbini, na na gba sile panty bututu, never. Surprise that person say they prosper, especially me. I carry my mama and my papa for head like gala, including my dead mother. I see they do to my mama till I comot for this life. Her grave is my responsibility. I go clean her till I die. I go put flower till I die. I dey see they serve mama even in dirt. So when I will be playing those things, when the time come, I will come back to this video again. We will use it to see whether she was sick. She didn't know what she was talking about. We will do comparison between this very video and what we will be listening to in the nearest future. Ogun kill you. I will serve my parents till I die. Even in their death, I will serve them till I die. How would you think such child will not progress? But you see, making mouth is good and it's easy. But evidence of doing what you're talking about. This little girl didn't know that. In this life that we are now, people are tired of words. Somebody like me, you cannot win me with words. It's impossible. Give me evidence. The evidence that you are taking care of your parents is what I want to see. Where's the evidence? Are you the one that built the house your father is living? That is one care that you can give. Because you want to roll with the biggest. You want to tell us how to take care of parents. The age wey you don spend for Europe, me and be times two, times three. But you want to show me how to take care of parents. Where's your own evidence? Only with words? Only with talking? I have been showing my own and I continue showing it. One of the evidence is that my father has three cars in his compound. Na him house I post for live video that they get another one for village. One of the evidence is that sickness never fit comot am for life. He was a good man. Grace dey life dey. I don't understand why. I don't understand. Ovie Ohana. You idiots that they disgrace your papa and mama for social media, and you think you're a woman, you think you're a child, you useless child. Nogun gbera gbishuwe. Nogun gbera gbishuwe. Izi ogbede. No bi egbe. Izi no bi ogbe no harakoa. Ogun hin agbo ya gbo e ajuwe bi freezer. Ọ ya gbe we ajuwe. Ọ be ri era no mo fo wan. Ọ ya ri ba e. Ebo no kunu we ladian. Ọ ga ya we lode. Isagin we ga jogun. So let me continue from there. Ni ba bola shuegbe. Ni ba bola ragbe. Advice we. Issue advice we. Ni ba bola ragbe. Izeno we gbede. So evidence of a mother, you people have been able to see it. Since una dey follow me for live video, there is never a thing wey I go say, na so, Rita o. Even my parents, wey dem go carry come, she was one of the people, evidence are coming, who supported it to go and meet my parents in their own house. This one is one of the people. That is why frustration will never stop in her life. One of the people who sit down backstage to plan the evil, to say, "Make una go meet the parents for us. Make una bring them come out," because she's not healing. She cannot heal from the words of mouth wey I take fight am. She not be healed. She's one of the people. But Izzy Ogbede, how is it going to be to you today that your father and your mother is about to be disgraced on live video? And the evidence of the death of your mother is about to come out raw. Wetin kill am from source. So let me see how you are also going to open your mouth and talk. Unu wek bologbe. Awo han gboko giwu, my dear. Awo han gboko giwu. If you see person wey keep quiet, e no follow you talk, you know wetin dey do. Emi no sewo no mu kun awewe. Oga imwe kun awewe wa kpoi. Wa kpoi boto. The reason why I come dey shut my mouth of recent, una say I too dey talk, say na mouth I dey. I say na nwa wa we unu ije. Because iga unu nu wa, wa set take e. Iga nwa wa problem in unu wa. But eme mi o kian gbu wa un. E daga hian so yo we kokudu. Ya isu e daga yo te ya wu mia mia mi. Then you mind yourself. and you mind your business. Wetin I do now for this social media? When I dey do my topic, easy here, easy there. Everybody go say, "Mona, leave this girl now." Na prick and toto she dey do o. She no. The one wey she still dey suffer from so, she, this pain of say I was doing my own and people come to disturb me. It's not true. It's not a lie. It's very true. She was really doing her own, which I never argued anytime, any day. I never argue and say she no do her own. The same people wey attack her first, they are the same people that are using her to fight me right now. Where she don't know where her pain is coming from. She don't know where her pain is coming from. Her pain that I was doing my topic, you people came from me. Was I one of the people that came for you? No way. Did I support you when they were fighting you to stop your topic? Yes. Iyore wey you dey mwebo gbe, they say yemi no gbe una tie bone ye mwe. If you go back to that video and listen to it, you owe her a very big apology. Forget about me. Even me wey dey beat you so, Iyore has never replied you one day. For no reason, for nothing that have to do with you or her. Those kind people enter their bedroom, they lock door, they pray for you. You must be an evidence of odekun no hwa. Ede na bata. Emi no hwa dekun we. Because me know say ta luwe. And ekina na luwe. E ya owe. Dege na owe ayagbano. You don't owe me any apology because I'm going to injure you so that they know me. But there are other people you will be apologizing to because you are just a little brat. No grow up from a very dirty home, a dirty background. Emi no tune where we you way I want man agmo. Emi no where to where we you way I want man agmo. Temi no logo. Dey do saga o. She no carry una come. Even Stainless go call me say, "Leave them, no do saga, no talk to them, abeg." I go reply the ones when I go reply. You see, you just dey your lane, dey your lane. Dey Stainless was really doing that for her. Stainless was really trying to help her to say, "Dey your lane, dey your lane." Na lie. I be one of the people wey drag am. The first person that dragged her on live video is now the person she's sharing her video on her platform, and she couldn't heal. This little girl. You no know say if you want dine with a big girl, and if you do a big girl something, e go hard with you. Where when they wait kumiamia. But one way way e kumiamia. O ba lo ni gbe ma ho gu we aku odawo wa, odawo ever side. But who wo wa? O ne run ba lo ni gbe oho ne hi we hu we. Yes. Na wetin you no know. Na be that one. Because you dey do say you too know. Ufin ogbe. But women why? I have told you once when I started fight with you on this live video. Udosun agbinigbina numa ina tamana, you are a tool. If I can go and bring that my post, that post is over 1 year. I will look for it and I will come and put it on Facebook. That's what I called you. I said you are just a tool. A tool, get out here, get out from my front. That is the reason I told you to stay off me before. Because he ain't get too well him. I know say you be tool. Ime la jena rwanke, kwina rukmo mi mana demi, it was a Christmas day. I was fighting the people that fought you first on live video to say, "Wasi anu wage mo that topic, I know what it is." See your craziness that you display on live video, your madness. I know that you cannot stand a mental torture. Never. Where to stand there? When you may beg, you can't stand the mental torture. But unless you are now planning to start getting used to it, which will be the best for you. Because that's the only way you can cope with cycles on live video. If you are a psycho already, no baby, real psychos, they don't have time to do wa, wa, wa. But they will frustrate you to your death. Who are you, boy, are you, boy, you electric? Real psychos will bring you to that level. They don't have time to be jumping up and down, but they will torment you. They will torment you. Your lane. She talk, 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 talk. It's not easy. It's easier said than done, people. You all know that even in your private lives, you get where your husband go push you, reach, you go say never. You get where your neighbors go push you, reach, you go say never. You get where your family go push you, reach, you go say never. I was like, "I've had enough. I need to show these people the other side of me." Now I am showing that side. Mona carry ekia now. Una no need ekia again. So you can see she's venging out the anger that she had from that attack. I will not be mentioning names, but most of the people that are supporting her to take to fight Rita, they are the genesis of her problems on this live video with evidence. I don't want to go back there. Most of you are seeing it. You have it outside and you know it. If she have one video that I used to sit down and say, "What you are doing on live video is not good," she can bring it on. She can come and play it on a live video. I only have a verbal word with her when she came to meet me inside the house. She seek my advice over something. I gave her my mind. She left and she went to live video to be doing another thing. I just reminded her with a post to say, "Don't forget, na we be ancestors. Wetin we dey see, you no go see am." No be we dey so. Is she not crying? Is she not crying? Now she talk, say me go make a post, say I be ancestors. How market? Is she healing? There's no healing. She's not healing from that thing. That first fight wey dem fight am for live video. She never forgive you. She never heal. I know that the pain is still there and it's real in you. But you will be lying to yourself. And even the people that are using you to fight me, they will also be lying to themselves when they believe that I have a fight with you. Never. I don't have a fight with you. You are fighting the fight of another person. When you finish fighting their fight, you will come and fight your own. You have your own, or you will generate your own on live video. Or you will fight the people who stopped you when you was doing your topics and your business. So you and Kate, you people always turn your targets around. You don't know who your targets are. If you believe you are doing your things, the pain wey Kate dey live today, say the mama na ashawo. Where is it coming from? She's not getting over it. It became a widespread of fire everywhere already. If they don't know the beginning and the genesis of their problem, I normally like taking them back there so that they will not forget it. The genesis of their problem. So you can never treat your problem without going to the root of your problem to solve it. How do you solve it? I'm not telling you to fight back, but you can hopefully forgive. Truly, if you really want to forgive them, not me. You don't have any issue with me to trash. Never. Because if you try to do more than yourself, I'm going to beat you. Then I, and it's not a joke. You will live to remember me. Because I don't have any issue with you. Then your mind will come back. It will come back again. I reset it back because I don't have any issue with you. But people are trying to make you understand and believe that I have issue with you because they are cooking your brain, because their target is Rita, and you are being used as a tool to get to their target. So when I swing, we are ignoring for no do some way. Okay, ma we ignore. So the question you asked just now to say the Kate way, bravo. That's a very good one. But I will not answer you because you are not Kate Ukeregbe. So there's no reason for me to even answer that inside this live video. To say the Kate way, it has nothing to do with you. Wa gbino we for ne ulawa. Finish. Leave the saga to me o. When they share o. Leave it to me o. Una dey learn o. Una dey learn o. We wey dey Nigeria go collect am from una o. Una dey learn o. Leave the saga to me o. You no go leave am to me. Ah? Why una dey cry? Go bother the Rita. The Rita woge easy dogwu. I don't even know who is crying. Is she talking? Because I'm not understanding what she's talking about. Please, people should help me to translate too. Because me, I'm stuck in the middle of all these many, many ways. Hey, Oviekia, Oviekia. Oh, she thinks na only she sabi mad. She thinks that my page over 100,000 follower. They drop am for this social media. They drop am. They So the pain of say they also report her page and drop it. That one dey there. Me, my people, I don't even know. I think it's about 5 months ago I started learning about report, or 6 months ago. I've been on this live video. I don't know wetin they don use my video do. I don't even know as they take the report video. I don't know. If for say I know, now cause she even took advantage of those things. She no fear. She carry my picture. She go put for the yeye blogging this thing. She put am over there. Picture wey she know say I have the proof of copyright. She go put am there. In thinking in her mind to say, Rita no go fit report am, na still Rita wey I know that time because I too go school pass, I know am. My people, ma mi, ma fo gbe, e ma wa gbon na, eh. Ma tata mu wa na. Report am, dem drop am. Because I dey talk about Ekia. That page, I no get in-stream monetization one day for live video. You know what? I didn't care. I love talking about Ekia. It's everything I like to do. You can see it in me. I be ashawo, married one for that matter. I no sabi do another thing. Iwinere ogome. Another person matter no be my business. So she say another person matter no be her business. Iwinere oge. I can provide four or three evidence of analyzing people video. Veni meje iwinere oge me wa no be live video now. From the time they removed me from my hookup, iwinere became my job. I'm admitting it with full chest, without bending my mouth. I'm admitting it with full chest. Whatever I see on live video, I will talk about it. But I will not come into your house to correct it or to take it. If it's already in the public, I will not come and give you my opinion inside your house. But if I see it in the public, I will talk about it. And if you take me to court, I will provide evidence where I saw it. And I talk about it. So I admit it. Since you say Iwinere no be your own, we Iwinere ogwe video buni ma analyze. You say Iwinere no be your own, but I can provide you evidence of discussing Iwinere. Very many. Does it mean that you sometimes forget yourself? Or is depression now high to die saying you don't know what you are doing? Or you don't want to admit it? You want to believe or think that you are bigger than every other person. And I can also provide you a video where you also use your mouth, your own mouth, to say, this our job. If you are in one place, it will be too boring. You need to be in different, different place. We do aproko small, do am small. So where take Iwinere ogwe? Iwinere ogwe no. Na your own way way. If once I dey talk about Pick and Toto, I be like who dey pour anointing oil for his head. That is the only thing that resets in my brain. I just want to say prick, Toto, chook am, fuck am, lick am, suck am, madam sit down, pull, madam open Toto wey your husband. You are very good. That is the only area where you are good. Not to dey use saga to dey draw rain. You dey mad, but you no dey do saga. You dey craze, you no dey do saga. And you also want people who will go to your level or do it the way where you are doing it. Not be everybody go follow you do that kind thing. You will do your style, I will do my style. Everyone have their style. All right? So in this our saga, there is a video, I'll go and look for it and play it, where you told Kate to say, make Kate do the cool one, presidential own, that you will do the mad own. You go do the madness aspect of it. That's your style. Me, I will not do that style with you. No. Na your own you go do, I go do my own. Did you know about analyzing people video? This little girl started analyzing my video. Me and she get crash for line. She start to dey drag me for that side. Give me name. Back on your, all of them come dey celebrate her. She dey drag me, dey drag me, dey drag me. She was happy. I saw it. I never get monetization for my page. She was having monetization. She was using my video to make money on her channel. Sometimes, wetin you dey do person, dey think am. Because the time wey that person go come back, say he wan chop you. Eh? You no remain for your bone if you dey crash am. And poke prick. That is the only thing I know how to say. That's the only thing I love. That's the only thing I love. My video monetize, oh, e no monetize. It's not my business. As I get view reach, view, easy. One video makeup wey I do for her platform, she got 300,000 view for her platform. I dropped the video. You know, He say she dropped the video. You know to say you are a big content creator and you want to draw rain with people who are small content creators. So do you have any sense in your head? Is sense working inside you? Your mind is telling you that you are a big fish on Edo cyberspace. And you believe you have a name, but you don't have a name to protect anyway. But you have a name. And you no use body. Uma lene gboma veni meje neme ni. Uma lene gboma veni meje neme view. Eh? Uma le. Wa gbe we da me. Ve nu na e we, u te ya wu ve live video na, video ya nu we wo se me ya ri ve, we ve ya yo gi me. We ve ya yo gi me. Ime problem, e touch me. Agbera van a long time. Again, not those things in bother me, agbera ne. Because this time around, that waga gine ken ma bu wa yi. Oh, why? I don't like people who don't. Even the person wey go enjoy all these things is Kate. I don first repeat am for my video again. I will repeat it today. Na only Kate be person wey go sit down, even though say e dey do saga wey e no make sense. People see dey say saga wey this woman no dey do, e no make sense. They will leave am there. They know say na fool. Say e no get sense. The way I see Kate, I dey talk am, Kate na fool. She wey dey talk so, she get sense pass Kate. That is 100% true. She wey be easy ogbede na ogbe no karakwa na yeme me nwa se Kate 10 times. So opportunity wey Kate say dey push am, dey push am, dey do the saga, fight with Rita, is just to get attention, to be also to be relevant. She no know. To be relevant. When they talk about our saga, she go see person wey go also dey look am. If any only na be palo we. Share things. I don't like it. I reported that video was dropped. No matter what, you go remember when I say help you. It's not easy for anybody to help you build page for social media. Anybody stand by you, sharing your video, and So my video na there, na my people na there. Now I go analyze that one reach. This her video. So the problem that she's actually having is connecting with the relationship where she dey. This her present relationship inside the house. No matter how she will fake it to people, she no get joy. Her problem and her frustrations is coming from there. Yes. No matter how she will manipulate it. The truth dey hurt person, dey kill, but it's a healer. Na im dey first dey heal you first. You fit do gbada, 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 stretch your leg, stretch your hand. But it's going to help you and heal you. There is another video I'll be bringing to you people again tomorrow. I'll take your mind to another direction wey una mind no ever go concerning this small girl. Thank you everyone for watching. Please don't forget to leave your own opinion, what you think about this video. See you guys on my next video. Bye bye.